layo anse laila manganai kama kawate ilana lahun tuang lasing jangan sadulang lai panulang ame di malaka diulang manesta ulang lai paulang kawatawan kaleyu Ambigolo tujuh larimbo intabang kayu nagadang Opadoro sana menunggu-nunggu jo dangakan kami kabar endang Tuhan Dikoren sagui masagui yo dikoren kana yo dikola dibori nombor nanam bali kadibilang tumahu yo serman duojo izul kawan karinyo lati boinyo di kampus sudah memakai badaninyo lara kurang memandang entah nama jadi calon entah siapa dan calonnya itu kata orang namanya lara kurang memandangnya samu acak tamu tampannya itu anak kok dipandang undanganlah banyak yang binti bola rami orang tentang itu indah dibilang panjang mana bila sadu kapal gunung tumpah di boyongnya sien maninyola aju sadu kaninyo sadang manyopir nanyo pakiroto masuk itu lah sudah oto yang pakirnya turun lainnya kaduanya turun si izul josierma nanti boinyo di gaduang tu ala basorang namanya tepuk tangan orang kadang hati nata doi ko karanti nyonan baru nalaratang itu kat orang namanya
penganti kepala nyona lamu na baru leti bopulo itu anak ko dipandang matunya kini tak tawado tampan karunya ala tibo de ganon tu duduk lainnya kaduonyo bangkula sudah orang sadio kan tanggung mana banyak orang nak tawado orang datang tibo undangan kasadonyo mencari orang namanya keman patanyo-tanyo dalam hati antara marau kaganti kini antara niku antara itu semula ragu orang memandang de untung kadian ala arisa siang itu nanti boynya nan mengapakator sinan protokol masuk itu mulai undangan kanyo baca acara tentu kadimulai penyambutan kato lawak kato orang nan pandai protokol ala mulai wakato de hari batang tinggi yuko waco kasadonyo de protokol lanyo sabwi nampaknya mana ucap kalimat sadat sadonyo orangnya samanya dari nagadang sampai kanan kecil dari nentu sampai kanan tinggi itu banak kodenetong ndak kuno dirantang lain sadang de untung kadian ala baru tibo giliran di sierman baru nyoimbau di protokol baru nyoimbaukan kanawannya basu sierman kapangantinya nalam satu tasabui galayo namu satu nyawilangkan masuk itu nyusarakan tampe kasirman satu lataga badaninyo taga lainyo ditampenyo baru lainyo memperkenalkan dirinya baco namu jogalanyo kadene tong santi dewi masuk itu letabi puce jo camenyo ko nyampang urang nanti po di rumah waktu nak jadi calon malu talati badanawa kaditu dalam pangananyo ko iyo nyato sirman nyonan itu nyonan jadi dalam alamat badan bakuliah kabaran tidak petalo bakuliah alai ko itu waktu nyonan tak jadi indah do malu sama luiko warang tacon yang padokan yang kamanoram ko dialihkan jo itu dalam panganan mari tambah tinggi lah sudah Herman perkenalkan diri barulah duduk badaninyo di bola nyato bagi santi nyato undangan bagi inyo perintah di bori katasanyo ibu perintah di dosenyo basosi santi dewi nak mengaluangkan kaluang bungo bagi talon baru banamu bui bang lau yang sien manei santi dewi kini nyoba otalam kaluang bungo
tampenyo manuju kanyo ke calon baru kan banamo si Buyong Herman. Oh dari tadi hati lah mulai ndak lama, dari tadi darah alat tiro siro kironyo yo nyopie juo. De untung kadia nala tibo parenta wakenyo tuju calon baru. Mulai marete badaninyo gumantar tiyo pasanian satu mencari kasirma. Di malu indah kaba itu awal waraso salah jasirma. Jo itu wana tu manatakan kakawan indah bakatokan. Papelam seorang lalamati cuy tuana koren itu indah guno di rantang lain indah guno ipa panjang wana tumpah di badan Santi Dewi. Inyo bajalan tabiyo manuju inyo kasir mencalon kepala nyo baru pengangkatan inyo aso itu tuan rasa rata imo badan inyo. Pengganti kepalanya nalamu jale senyato Buyong Herman tumpah kapado Santi Dewi nanawa alun picayo warna tak mungkin pajatu sampai siku. Ati kete dawa kato tumpah di badan diri inyo nak lama lai perasaan inyo tarwi manuju nyo tuju katampe uduen indah dolamu antarono ala tibo inyo risinan ala narake badapan. Jiko dipandang-pandang mana, jiko ditali-tali mana, kata siro darah di dado. Kumantar tiyo pasanian napo pangana badan awas seorang tumanan tahu coy tuana kato Santi tak lama lagi. Hati Santi artinya dah mulai dah lama lagi dah doan seror nan dicari dah doan rancang orang dipandang. Otumpak kawadan ninyo kini lamarete raso batang tuba. Lanyo pandang mana jale-jale nyetali mana tape-tape kironyo iyo Herman datang ke rumah awak satu orang mulai perintah di protokol sonyo kalungkan bungonyo tu kini cubo lambe na badan ala warete na dona lama nantaraso wapo pangana kole mande badan ambo kamano lambo dibuangkan kamano lamalu dilatan. De untung kadia nara namonyo tugas latibo di nyowana tak bisa inyo mailalai sampai bakat mungkan bungo kairma
Lanyato inyo rake-rake mangalungkan bungo kasirma maalun buyong sirman kaninyo ngala manisadyo mandang upit santiremi Satola sudanyo kaluangkan bungo resanti baru wakato buyong erma mulai kaninyo wapilato nyopapa kato lambe-lambe ola kato buyong erma La sudanyo wacho pasaman sudanyo wacho assalamualaikum baru wakato wadaninyo apo namu wakato inyo baco iko langgamnyo orang kini Ko adona mansenyo dagang dari kampung Ko adona nana rantau nan di perantau ko sana indah doa cuy itu katonyo kini Urangnya sayang kanalai urangnya suko kananado cuy itu katonyo makatokan tupak di badaninyo kini Kadietong tumasan tirewi mangandang air mana wakato iyo wana tumakato yang kini santi lapai ketampe dulu inyo Osato tibor tampe dulu inyo nak tahu lai dole santi kanyo waco lai lapangan abadan inyo Sampai nasadarkan dirinya resenan lapisan sang hati tentang itu Tuhan